Da. Ne može da sve da je Bog. Može? Ne se na to. Jesi rođo. Ajmo, idemo, brzo, moramo nervično ovo daj. Ajmo. Da, Prsluk ti visi, cobra! Cobra. Zaštitno, cobra. Tako se zove. Tako mu radimo. Idi ti onaj, deda. Nema ga. Ti radi. Tak smunja. Tu smo, Đorđe. Sad dobio zvuku je stano i sad stano. Da bi mogu položiti stručni. Znači, i on ti odnosno pridem za stalno. Ali to mi uvjet, ako 2 godine položim stručni, dobijem pedalac, tam mi vrediš jedan za stalno. A čekaj, tebi u Sam položio? Ne. Ja kažem, naravno da sam tamo, di? Pazi, tamo je iza ćoška. Evo te uvijek znaš koji igračka, Bog te vrata, možda mi naleti s tim koji igrač. A taj zvuk mi nije jasno, baš je prigušen. Pa kada ima prigu? Kad skineš priključivač. Isto tako vuče, nego Prijatelj, koliko tu baterija stane, Bog? Pola koliko prostora? Ma kurac, nema prostor, pa sve ti je tu. Cijeli kompletan ovaj Isus. Mehanizam ti tu. Eno ih, prelaze preko. Jedan ti je preko. Ima tu jedan je pretrčao. Pretrčao je jedan, evo. Kak stoji u žutoj? Silva, ti stojiš direkt da te sa žute neko može. Sam. Sam. Ja mislim da. A zašto ne znaju, recimo ne pitaš, jer mogu u žutoj kuješ? Pa svejedno stojiš. Vidio sam. Onda to su nema nikog potrebe. Jebote. Baš nas stisne. Sad će me njih stisnuti. Ljudi, trebam nekog da tuče preko na onu zgradu. Dina? Tamo na onu zgradu. Treba neko voda. Ma ne, treba tući da mogu pretrčat. Medo, odi i ti. Molim. Ma jebeš tog na mostu. Pa da nam ne šao doći na pleđa, Bog ti Jebeš njega. Ne da mi da mi razmišljaju. E.
Jedan je gore na katu, drugi bi trebao biti tamo ako nije pobjegao. Aj vi lijepo. Privat mene idem radit mes. Da, znači tuci bez prestanka. Sva sam ga izrapala. Aj sam glavu. Gotovo, nije tam nije vikao. I to mi je pizmus. Vikni jebem! Šta je, ste ga skenjali? Pazi, odakle dolazi? Tuci. Ja, ide. dođi s lijeve strane jebem tu ruke. Tuci. Pazi. Ne rafalaj! Pa rafalaš! Nema rafal! Tu ti je iza zida. Tu direkt ravno, onaj zid. Di hoćeš da te pogodim, ja? Pravaj ste. Pazi, ima još jedno.
ajde, pomože! U kesu! Jesi dobio Dobijemo jajca? 100 puta 3, jebote. Pazi, gore ih ima. A? Ima ih gore, pazi. Jel uzeo ko zastav? Ko će uzeti? Mario, hoćeš imat čast? Ali nema vodi provuči. A? Di ćemo provuči. Če onoga? A di ćemo staviti? U dizaju trebaš doći. Pa sa sobom dok ne dođemo ovog. Ha jebem te sakatom. Kurca sam pogođen. Nisam, jesam. Nisi me pogodio. Da. Ne. Ko? A, sad sam dobio. Čekaj, pogađen. Čekaj, dobio sam, kako ću sad popet sad vama? Daj ruku. Hoš moći ti mene povući? Evo te skačem u pičku i pucam je. Ovako. Koji direkt u ovo si pogodio. On kaže pogodio, što ti skači, što glave se zajebavaš. Najgore dođem, tu što pištolje i nekoj svega. Ajde i bok.